Nggih pertanyaane gusala niku teng pundi kira-kira Bu? Nggih mulane kalau kita kemudian orang marifat maring Gusti Allah hanya karena melihat mendengar cerita seperti itu kita langsung ngarani gusala berarti nang dhuwure langit ngoten ya Bu ya. Niku berarti panjenengan mboten marifat dumateng Allah Subhanahu. Angger jenengan nyembah rupangsane pangeran sing panjenengan sembah nang dhuwure langit karena menggunakan pikirannya panjenengan piyambak dan niku aslinya dudu nyembah Allah Subhanahu dan niku sing repote kan ngoten ya Bung ya. Akhirnya rumangsane nyembah tapi aslinya orang nyembah maring Allah Subhanahu. Nih kalau dalam kitab Nurul Dalam dijelaskan nggih terus wa makanallahu fi makanin wala jihah. Terus gusala niku tidak berada di satu tempat di dalam satu arah. Nah terus kenapa di dalam peristiwa Isra Mi'raj itu ketika Nabi menerima perintah sholat 5 waktu niku Kanjeng Nabi dimirajkan sampai ngliwati langit pitu. Kenapa seperti itu? Nah disitu dijelaskan jawabannya adalah wa inamal makan mansubun ilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dan di tempat itu tidak dinisbatkan kepada Allah tapi dinisbatkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Karena pundi sini kok mustawan apa pundi ketika Nabi menerima perintah sholat niku. Niku adalah tempat eksklusif yang tidak pernah diinjak oleh siapapun, tidak pernah dimasuki oleh siapapun, dan itu hanya bisa dimasuki oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi sebagai tempat yang paling mulia karena Kanjeng Nabi pan bermunajat dengan Allah Subhanahu. Ketika panjenengan pan bermunajat maring Gusti Allah atau teng salate panjenengan atau pan berdoa maring Gusti Allah, panjenengan biasane madosi tempat sing mulia mboten biasane Bu. Jenengan angger nang omah pandonga maring Gusti Allah milih tempat ngendi Bu? Nang kolam, nang dapur, apa ning musolane omah kira-kira? Musolane musola omah bukan kurang marem pindah maring musola RT. Musola RT kurang marem pindah maring masjid desa. Kurang marem maning mana mendi ya? Masjidil Haram ya Bu ya. Apakah berarti kemudian gusala nang kana nang Masjidil Haram ning jerone Ka'bah? Kira-kira gusala ning jerone Ka'bah mboten? Walaupun namanya baik, tapi kita menjadi tempat yang mulia agar munajat kita niku lebih dikabulkan oleh Allah Subhanahu. Nabi itu manusia yang paling dicintai, paling dimuliakan Allah. Maka saya jenoh ya Bu ya, dijemput langsung ditempatkan di tempat yang paling mulia. Bukan berarti gusala nang kana, mboten ya Bu ya. Paham mboten kira-kira Bu? Lan aja duwe pikiran gusala nang dhuwure langit, warane ora makrifat dumateng Allah. Lan angger esih napa salat kok rumangsane gusala nang langit. Ku asline dudu nyembah maring Gusti. Berarti arane dudu ibadah maring Gusti Allah. Mulane salat sing penting niku dudu ibadahnya, tapi makrifat dumateng Allah Subhanahu. Lane kan bener nggih, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifun. Lane dawe Allah dengan dawuhnya ulama jangan dibentur-benturkan, nggih. Wong sing luwih paham maring Allah niku adalah ulama. Tapi orang kemudian siapapun yang takut maring Allah berarti ulama. Kuwi ana tafsir sing rada sejen maneh nggih. Wong nafsiri innama yakhshallaha min ibadil ulama, maknane siapapun yang takut kepada Allah adalah ulama. Tahu kru wong ngomong kayak gue kira-kira juti ya Bu ya. Ini apa-apa wong sing mondok sing luruh ilmu pirang-pirang bisa nih wong kayak kue sing malah diberi panggung ngoten nggih. Terus innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Angger wong ngaji niku wonten perabot hasr menghanyakan. Artinya sing bisa wedi maring Gusti Allah niku namung ulama tok. Sebab wedi niku juga merupakan konsekuensi dari makrifat dumateng Allah Subhanahu. Tanpa makrifat maring Gusti Allah ora mungkin uang niku kemudian pan wedi maring Allah Subhanahu. Wah, niku orane ilmu pentingnya ngoten ya Bu ya. Masalah mulan ilmu niku sangat penting sekali. Apa sih sing ora butuh ilmu? Sing ora butuh ilmu apa kira-kira Bu? Nanti derajat tertingginya ya ilmu dalam rangka nyembah dumateng Allah Subhanahu. Ora usah nyembah maring Gusti Allah wis ilmu sing sederhana. Jenengan tahu nyambel Bu? Ngulek ana ilmune apa Bu? Angger laka ilmune ta kabeh wong bisa dodolan rujak ya Bu ya. Kabeh rumah makan enak kabeh Bu. Jebulan ilmune ngulek be ana ya Bu ya.
Kalau tahu mulek kacek tangannya nuding dibugis Bu. Bener ilmu ngoten Bu. Aja nuding kok ora sedep. Bu kowe hubungannya apa dong ya? Angger nuding ora set. Paes wonten ilmune mboten Bu paes. Lana angger mantenan ya Bu ya. Yang ilmu kan berharga ya Bu ya. Hadis apaku yang hadisnya panjang ya. Ngiwat uang bisa duduk uang bisa. Hadis apaku yang hadisnya panjang ya. Ngiwat dzakara rajulan yamudu yadaihi ilas sama yaqulu ya rab ngiwamat amuhu haram wa malbasu haram. Terusane pripun niku Bu? Nggih kemudian wa hudiya bil haram fa an yustajabu lahu. Angger ana wong donga meskipun sudah dia melakukan semua adab-adabnya donga. Cara temeriku ngoten nggih, rajulun as ahbar bahasane ngoten. Jadi as niku rambut rewok-rewok, ahbar niku kondisi berdebu karena sedang melakukan perjalanan jauh. Termasuk dalam doa yang mandi adalah dongane musafir tadi nggih. Da'watul musafir maksudnya ana wong melakukan safar yang taat sing dongane berpotensi dongane mandi. Kemudian dheweke niku nglakoni adabnya berdoa, yamudu yadaihi ilas sama, mengangkat kedua tangannya ke arah langit. Daning dongane mari arah langit. Berarti Gusti Allah nang langit ya Bu ya. Kowe mukanan wong takon kae kowe dudu kaya kowe. Langit kowe kiblate donga, karena langit niku tempat temurune rahmate Allah Subhanahu. Kiblat ora masalah, jenengan sholat madhepe Ka'bah, apakah panjenengan madhep watu? Ora. Malaikat pernah dikongkon sujud maring Nabi Adam, apakah berarti malaikat nyembah maring Nabi Adam? Mboten. Malaikat nglakoni perintah Gusti Allah untuk sujud maring Gusti Allah, dan Adam dijadikan sebagai kiblat sujudnya para malaikat. Sami kali panjenengan ketika sholat ngadepe maring Ka'bah, bukan berarti panjenengan nyembah maring Ka'bah, tapi panjenengan nyembah maring Gusti Allah, nurut perintah Gusti Allah kon madhepe maring Ka'bah. Termasuk donga ngadepe maring langit. Bukan berarti Allah berada di langit ya Bu ya, tapi karena memang langit niku kiblate dongane panjenengan, karena langit niku tempat turune malaikat, tempat turune rahmate Allah Subhanahu. Paham ya Bu ya? Mulane ngoten Bu. Lah tamriku digambarkan Kanjeng Nabi wonge nglakoni adab-adabnya donga. Rafa'a yadaihi ila sama yaqulu ya rab, mengulang-ulang permintaannya. Wong donga niku kudune panjenengan juwet-juwet maring Gusti Allah, mengulang-ulang permintaan supaya dikabulkan dening Allah Subhanahu. Tapi sayangnya wamat amuhu haram, wa masrabu haram, wa malbusu haram. Sayangnya panganannya haram, pakaiannya haram, minumnya haram, wa hudiya bil haram, dan juga dia diberi makanan yang haram juga. Fa an yustajabu lahu, maka dari mana dia pada dikabulkan dongannya oleh Allah Subhanahu. Pengen dongannya mandi ya Bu ya. Panganannya sing bener ya Bu ya. Nepolane sing didonga kena larene kudune kan panganannya bener temenan no. Wong jare Kanjeng Nabi angger panganan atau daging yang tumbuh dari makanan yang haram itu lebih berhak disiksa teng api neraka, lebih pas dikobong teng neraka. Nggih kullu lahmin nabatan haramin fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh dari perkara sing haram, maka itu lebih pantas untuk dikobong teng api neraka. Lah wong sing didongakna malah wis pantese dikobong dening Gusti Allah. Kira-kira didongakna mandi mboten kira-kira Bu? Mulane panjenengane sing takwa maring Gusti Allah, panganan panjenengan sing bener, larene juga panganane sing bener. Ngoten ya Bu ya. Insyaallah dongane panjenengan dikabulkan oleh Allah Subhanahu. Mulane kemien abai Imam Haramain ya Bu ya. Abai Imam Haramain berarti sinten Bu? Imam Haramain kenal mboten Bu? Imam Haramain kenal mboten Bu? Haramain itu berarti Mekah Madinah ya Bu ya. Ana wong dadi imame Mekah Madinah berarti wong alim mboten kira-kira Bu? Yes alim, Imam Haramainnya berarti alim ngoten. Dan niku alimnya luar biasa ya Bu ya. Lah piyambake niku ngeten Bu, sejarah singkatnya niku piyambake nggadahi tiyang sepak ingkang alim dan juga soleh, wirai zuhud dumateng Allah Subhanahu wa taala. Saat istrinya mengandung, pesen ya Bu ya, atau ketika hamil. Jadi ketika diberi nafkah niku dengan yang betul-betul halal, harus dengan yang hasil dari amaliyadihi. Ngoten nggih, harus nggak boleh ada makanan lain yang masuk yang di luar kontrol dari abahnya ngoten.
Ketika si Imam Haramain lahir, bojone dipeseni wa ausaha alayumakkina hadan min irdahi, dan pesen maring ibune supaya anake niku aja sampai disusoni daning wong wadon liya. Jangan sampai. Ya nena kan gambuan ta ora perlu wasiat kayak ya Bu ya. Negambuan biasa apa ora Bu? Ana wong wadon nyusoni anake wong liya, ana mboten Bu? Lah, kalaka adate laka kulturnya. Beda dengan Arab ya Bu ya. Teng Arab niku kados Kanjeng Nabi sendiri, berapa perempuan yang menyusui maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jadi berarti karena biasa Bu disusu dari wong niku biasa ngoten. Bahkan cara wong pan menyewakan dirinya sendiri, menawarkan kata Salimah As-Sa'diyah niku kan awalnya kenapa beliau sampai bisa menyusui Kanjeng Nabi, karena piyambake menawarkan diri maring keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Artinya ada adat seperti itu ngoten. Mulane ketika ada orang Arab berwasiat maring ibune wa ausaha alayumakkina hadan min irdahi, ki anake nyong tolong aja sampai disusoni dan ning slihane kon aja sampai. Saking ngati-ngatine, sebab angger bojone niku oleh memberi nafkah wis betul-betul dipilih temenan masalah ngoten. Khawatir mokan angger disusoni wong liya niku mokan kemudian sing masuk niku ora bener ngoten. Pun tapi kan sing arep rencanane menungsa ya Bu ya, itu tetap kalah dengan kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu ketika abai Imam Haramain itu sedang mengunjungi ibunya, sedang mengunjungi istrinya, kebetulan anaknya lagi sakit ya Bu ya. Ibunya sing sakit malahan, ibunya sakit. Karena ibunya sakit, biasanya agar ibu sakit banyu susune enak mboten biasanya Bu. Biasanya bocah ora doyan ya Bu ya. Bocah ora doyan, ora mangan, akhirnya rewel, nangis. Dan ini pas kebetulan Abai Imam Haramain niku lagi dolan berkunjung mengunjungi istrinya dan anaknya, niki ibu bojone lagi sakit. Imam Haramain bayinya niku nangis Bu. Akhirnya karena anak tangga sing melas ya Bu ya, bayinya Imam Haramain direwok Bu, direwok langsung disusoni ngoten. Ya Allah, konangan daning abae Bu, konangan daning aba. Saran jenengan pipen kira-kira Bu? Abai ya Allah fasaqqa alaihi. Hal tersebut itu berat di dalam hatinya ngoten. Wa khadau ilaihi, langsung dijaluk direbut. Gitu. Kemudian apa yang dilakukan? Wa nakasara sahu. Nakasa itu diwalik. Sirah Imam Haramain diwalik Bu. Wa masa'ala batnihi, wetenge diurut-urut. Ben apa Bu? Non. Nggih, supaya napa liyaqa apa namanya hatta qa ajami amasyaribahu, supaya Imam Haramain niku gelem memutahkan semua yang diminum dari si perempuan tersebut. Masya Allah, wong tua, anak seorang suami melihat anaknya disusoni daning wong wadon liya, dheweke langsung kaya keberatan, anaknya disuntek Bu, disuntek, kemudian mutengnya diurut-urut Bu, ben metu kabeh sampai mutah kabeh, kaya kurang dimutahna. Nggih tangga sing muru ya kaya kepre-kepre ya Bu ya. Ya Allah, ke wong tua keprimen. Anak-anak nginung secuil dok diwalik-walik kaya keprimen, diurut-urut sampai mutang ngoten. Kengko mati keprimen Pak ngoten nggih. Jawabannya apa? Nggih yashalu alayya ayyamut. Enteng ing atasku apabila anakku mati, wal yasudu tapuhu bisarbi ghairi labani ummihi. Nggih. Dados anake nyong mati itu lebih enteng daripada anaknya nyong berubah sifatnya dengan meminum selain dari susu ibunya. Khawatir seperti itu. Itu sejarah singkat dari Imam Haramain. Sing lucu maling ngeten lho Bu, sing lucu maling ngeten nggih. Imam Haramain niku angger ngaji istiqomahnya luar biasa. Sampai satu ketika niku ngajine prei. Sampai satu ketika ngajine prei. Apa komentar Imam Haramain? Kian deyan bekas dari nyong gemian tau diinungi dari tangga kayak gitu. Mulane temriki teng MDA niki kira-kira wonten ustaz sing kadang-kadang sing prei mboten kira-kira Bu. Kula pe kadang-kadang pikir bisa nek kula kadang-kadang mulang metu males saya Bu ya. Wonten kendone ya. Nyong gemian disusoni siapa sih to? Ngoten ya Bu ya. Nah niki contoh mawon betapa berhati-hatinya wong gemian ya Bu ya, untuk meriadoi nirakati anak-anaknya. Lah tujuannya apa? Supaya potensinya wong tua sing pancen duweni donga sing mandi niku tetap terjaga. Sehingga panjenengan oleh donga wong tua niku insyaallah tetap
dikabulkan oleh Allah Subhanahu li waladihi kadua nabi li ummatihi. Dongane wong tua maring anake niku kaya dongane nabi maring umate. Kira-kira dongane nabi maring umate mustajabah mboten kira-kira Bu? Ya pol, sangat mustajab. Mulane Kanjeng Nabi kita itu karena memang sangat menyayangi kita niku hati-hati nemen. Ora sampai wani dongakna supaya turun adab dari Allah Subhanahu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Bu ya. Luar biasa. Jadi Kanjeng Nabi likulin nabiyin da'watun mustajabah. Fata'ajjalakul nabiyin da'watahu. Wa inni istabatu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Setiap nabi niku memiliki doa sing mustajabah. Tapi hampir semua nabi niku sudah memintakan doanya niku dikabulkan teng dunia. Tapi kalau nabi ne panjenengan ya Bu ya, nabi ne panjenengan niku dongane disimpen supaya mangke Kanjeng Nabi niku wani njaluk maring Gusti Allah sebagai bentuk syafaat untuk panjenengan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Luar biasa ya Bu ya. Dongane nabi niku mandi. Rahasianya di mana rahasianya? Rahasia ini karena Nabi niku orang yang sangat menyayangi dumateng umatnya, kepengen umatnya niku bahagia dunia sampai akhirat. Mulanya anggar ana wong sing duweni ati memandang orang lain, pengen uang orang lain ini bahagia, selamat dunia akhirat, maka dheweke sekelas dengan Nabi. Kira-kira panjenengan gak ada ati mboten kira-kira Bu? Jenengan memandang orang lain ya Bu ya, duweni pandangan mboten pengen wong kue panjenengan tulungi, panjenengan tuntun, panjenengan bantu sampai piyambake niku selamat bahagia dunia akhirat wonten mboten kira-kira Bu? Jenengan ngoten niku tamu setunggal tok yaitu maring anak-anake panjenengan ngoten ya Bu ya. Panjenengan maring anake panjenengan niku kasih sayangnya murni kayak kasih sayangnya Nabi. Mulanya dari Imam Al-Munawi, kenapa sih dongane wong tuan iku kayak dongane Nabi? Beliau memberi alasan li'annahu sahihu safaqah, sebab wong tuane iku sahih rasa cintanya sayangnya dumateng anak-anak ya Bu ya. Jenengan bajane tukaran karo tangga ya Bu ya, demi anak bajane tukaran karo tangga nyong darani Allah ora apa-apa dari tangga, sing penting anaknya nyong itu mendapatkan kisah sayang kan ngoten ya Bu ya. Wa katsirul itsari lahu ala nafsihi, sering mengalah untuk kepentingan anak-anaknya. Dan ini sikap seperti ini hanya dimiliki oleh orang tua kepada anaknya. Mulai dengan modal seperti ini akhirnya dongane wong tua niku dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane monggo ya Bu ya, panjenengan jaga status ketakwaane panjenengan dumateng Allah, insyaallah dengan bekal status wong tuane panjenengan mawon. Yang penting jangan ada penghalang-penghalang dari napa dicegahnya dikabulkannya doa. Insyaallah dongane panjenengan niku oleh kanggo ndongakna anake panjenengan niku insyaallah menjadi doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Napa malih niki wulane wulan apa Bu? Niki wulan apa Bu? Wulan Sa'ban niki wulan apa sih Bu? Pertanyaan malih lah sing mau ana pertanyaan ya. Pertanyaan ya Bu ya. Ya, anggar bener dihadiahi kira-kira Mas. Tapi nggak nyelokon panitia ya Bu ya. Saban itu ulang apa Bu? Non? Dan ini langsung bener ya Bu ya. Berarti orang hebat ya pertanyaannya ya. Nggih, napa saban itu ulang sholawat dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ini cari Kanjeng Nabi, Rajabu syahrullah wa Sa'banu syahri wa Ramadhanu syahru ummati. Jadi Rajab niku wulane Gusti, Sa'ban wulane Kanjeng, Ramadan wulane umat Kanjeng. Mulane amal sing munasabah disesuaikan dengan bulannya. Wingi bulan Rajab ya Bu ya, bulan Rajab adalah wulane Gusti Allah niku haki kita masucikan. Mulane di bulan Sa'ban panjenengan 1 sampai 10 mau saya tasbih pripun ya Bu ya. Subhanallahil hayyil qayyum. Tanggal 20 tanggal 21 sampai tanggal berapa Bu? Nggih mau saya subhanallahi al hadis somat nggih. Terakhir subhanallahir
Rauf itu memang haknya Gusti Allah. Gusti Allah niku pangeran maha suci dari segalanya. Monggo panjenengan memperbanyak membaca tasbih. Sekaligus Gusti Allah niku banyak memberikan nikmat kepada kita. Kita banyak salah, banyak dosa maring Allah Subhanahu. Maka sing pantes panjenengan itu memperbanyak istighfar dumateng Allah Subhanahu. Maka amal sing munasabah dengan bulan Rajab adalah beristighfar dumateng Allah Subhanahu. Mulane Rajab niku sayyidul istighfar. Istighfar niku saged damel hajat napa mawon ya Bu ya. Nggih jenengan gadah hajat napa kira-kira Bu? Pengen dagangannya laris? Istighfar. Pengen usahane maju? Istighfar. Kula ora ngarang wong gemien Imam Hasan Al-Basri itu pernah diwaduli keterangan wonten tafsir Al-Marawi. Hasan Al-Basri pernah disuani wong. Yang pertama niku saka ilahi al-jadba. Orang pertama wadul masalah paceklik maring Hasan Al-Basri. Syekh niki pripun daning paceklik terus ora napa udan-udan kenyong keprimen tandurane. Nggih jare Hasan Al-Basri istaghfirillah. Dah kamu istighfar saja maring Gusti Allah. Teka maning wong sing nomor loro wasaka ilaihi al-faqra. Ana wong wadul maning masalah fakir rezekine seret. Jadi Hasan Basri istaghfirillah, udah istighfar saja. Orang yang ketiga datang kilatan nasal, wadulna setitik keturunan. Ngimbojo orang duanya anak-anak, dua anak sepisan macet, wonten ya Bu ya. Pengennya anaknya akeh siji tok. Coba terus ya Bu ya. Tapi dereng diparingi dani Gusti wadul maring Hasan Basri kilatan nasal. Apa saran dari Hasan Basri? Istaghfirillah, sudah istighfar saja maring Gusti. Istighfar maring Gusti. Sing terakhir wadul maling madulakan masalah jifafal basatin. Orang yang keempat madulakan Syekh kula niku nggadahi kebun, nggih nggadahi perkebunan, garing kabeh, pengairane garing, sumberane garing. Nyuwun amalan supaya saged nggih napa sumberane mengeluarkan air lagi, tandurane subur maning. Istaghfirillah, istighfar maring Allah Subhanahu, nyeluk pangapura maring Gusti. Sing usil ana Bu, sing usil lho nggih. Santrine usil lho. Kikaine nyong ditakoni warna-warna jawab istighfar terus ngoten. Angkat kalimati ya Bu ya. Anak ustad nerangnane bab banyu terus disebut Ustad Banyu. Kenan gemien ngajine babe banyu taharatok ya Bu ya. Anak maning kiai apa bae alhamdulillah disebut kiai alhamdulillah. Lagi anak imam, anak ulama ditakoni masalah apa jawab istighfar tok. Kenan kayak istighfar kenan wong. Saya bisa panjenengan ditakoni wong warna-warna, ada 4 orang, semua menyatakan masalah yang berbeda-beda. Kenapa panjenengan menyarankan semuanya membaca istighfar dumateng Gusti Allah? Jawabnya apa? Wa maqul tu min nafsi sayan. Aku niku orang ngomong menurut karepe nyong dheweke ora. Wa inama i'tabartu qaulallahi azza wajal hikayatan an nabihi Nuhin alaihi salam inna maqala liqaumihi. Nggih Nabi Nuh niku ngeten diceritakan Gusti Allah. Ngoten nggih. Napa piyambake niku Nabi Nuh menyuruh kaumnya niki diceritakan Gusti Allah dalam Al-Qur'an nggih surat An-Nuh nggih. Jare Nabi jare Nabi Nuh perintah ngomong maring kaume ngoten nggih faqul tustaghfiru istaghfiru innahu kana ghafara. Nggih faqul tastaghfiru innallaha kana ghafara ngoten nggih ayate nggih. Dados istighfiru nyaluk pangapura kabeh sampean maring Gusti Allah. Innahu kana ghafara. Angger sampai nyaluk pangapura niki lihat Bu apa urutan ayatnya nggih. Yursilis sama alaikum midrara. Maka Allah akan mengirimkan, akan mengutus hudan secara deras. Ki berarti wong sing wadul paceklik beres mboten? Wong sing wadul perkebunan garing beres mboten? Uyumditkum bi amwali wa banin. Allah akan memberikan sing akeh harta dengan anak-anak. Wong sing fakir beres. Wong sing kilatun nasal secuil keturunane beres. Wong sing perkebunane garing waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara. Nggih akan dijadikan perkebunan, akan dijadikan sungai-sungai sing mengalir, maka beres kabeh. Nyong ngomong orang ngarang, nyong hanya menceritakan apa yang disampaikan Gusti Allah teng Al-Qur'an, menceritakan ucapan Nabi Nuh maring kaume. Mulane istighfar niku beres untuk segala urusan. Tem mriki wonten wong sing utang mboten kira-kira Bu? Pengen lunas mboten?
Ki kula kayak istighfar iki. Nyuwun amalan mboten Bu? Usaha laris, tani dadi, ten nggih, kerjaan lancar, terutama hutang ya, sing ganjelkan utang ya. Hutang beres. Wonten sing utangi 5 juta, langkung 10. Pinten? Masalah iki dosisnya dewek-dewek nggih. Sing 5 juta, kalau 10 juta, ya mahar kali dosisnya dewek-dewek nih. Tapi gampang ngoten nggih. Maksudnya ngeten Bu, monggo diamalkan nggih kula ijazakan maring panjenengan. Sing utangi 5 juta, monggo esuk maca istighfar 5 juta. Bengi maca istighfar 5 juta. Sing utangi 1 juta, esuk maca istighfar 1 juta, bengi maca istighfar 1 juta. Insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu. Amin Allahumma. Monggo nggih kula ijazakan ya Bu ya. Serius ki ya Bu. Oh nggih. Nggih sekarang bulannya sudah bukan bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Dan itu sebetulnya karena munasabah dengan tadi dawuhnya Kanjeng Nabi. Jadi kalau Rajab itu wulane Allah, Sya'ban wulane Kanjeng Nabi, maka sing munasabah dengan Kanjeng Nabi adalah panjenengan utange akeh mari Kanjeng Nabi. Panjenengan orang mungkin bisa membalas semua kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jenengan diwarai daning Gusti Allah, dicontone daning Gusti Allah. Hei wong gambuan, kon kabeh ora bakal bisa males kebaikane Kanjeng. Ketak warai carane balas kebaikan Kanjeng Nabi walaupun ora pada. Panjenengan cukup memintakan jaluk tulung maring Gusti Allah agar Allah menurunkan rahmatnya dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Niki wulane Kanjeng Nabi, wulan yang identik dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngaku sendiri, wa Sya'banu syahri. Jadi ulama, Sya'banu syahrus sholawat, syahrus sholati ala nabiyil mukhtar. Nabi niku orang ngarang, niki hadiah Gusti Allah. Wonten kitab Hunia dijelaskan ngeten Bu, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah pengarane panjenengan itu menciptakan apa sing dikehendaki dan memilihnya. Kitab Hunya karangan Syekh Abdul Qadir Al-Ji, di sana dijelaskan bahwa dan maksud dari ayat tersebut adalah Allah niku menciptakan segala sesuatu kemudian Allah memilihnya. Terserah dari Gusti Allah. Allah menciptakan malaikat jumlahnya berapa Bu? Jumlahnya miliaran, mungkin triliunan mungkin. Wallahu alam langsung ngerti. Nggih, lah niki dari semua malaikat yang diciptakan Gusti Allah dengan hak prerogatifnya Allah memilih yang paling mulia, jumlahnya 4. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israfil dengan malaikat 4 dipilih dari Gusti. Kemudian Allah punya hak untuk memilih 1 dari 4. Allah memilih malaikat Jibril. Allah menciptakan ribuan nabi. Ada 124 ribu nabi. 25 yang wajib panjenengan ketahui. Dari 124 ribu nabi, Allah memilih 4 nabi. Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Termasuk bulan diciptakan Gusti Allah. Ada berapa bulan ya Bu ya? 12 bul. Dari 12 bulan dipilih 4 oleh Allah Subhanahu. Lane maknane ayat wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar niku maksudnya ngoten Pak nggih. Allah menciptakan segala sesuatu, dari segala sesuatu Allah memilih 4, dari 4 Allah memilih 1. Dari bulan Allah memilih 4. Bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, bulan Muharram. Dari 4 bulan Allah memilih 1. Bulan apa Bu? Bulan Sya'ban. Jadi Nabi pilihannya Allah, Nabi Muhammad pilihannya Allah, kemudian bulan Sya'ban pilihannya Gusti. Pilihannya Gusti Allah diberikan kepada yang paling dipilih oleh Allah Subhanahu. Maka bulan Sya'ban itu menjadi bulan yang dihadiahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mulane bulan Sya'ban itu menjadi bulan yang identik dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi niku Bu, ketika mendapatkan perintah salat 5 waktu, pertama kiblatnya teng pundi Bu? Pertama langsung kiblat maring Ka'bah mboten Bu? Mboten ya. Kiblatnya masih maring Baitul Maqdis selama 17 bulan.
Selama itu Kanjeng Nabi kepengin nemen, karena Kanjeng Nabi niku punya jiwa nasionalis, mencintai tanah kelahirannya. Kanjeng Nabi niku kelahiran Mekah, teng Mekah wonten Ka'bah. Nabi demen maring Ka'bah, sangat mencintai Ka'bah. Maka Nabi niku ngrentes asline Bu, tiang Mekah, Nabi niku Gusti Allah dapat perintah sholat, tapi ketika sholat malah kiblatnya maring Baitul Maqdis. Kanjeng Nabi kepengen kiblat dipindah dening Allah Subhanahu. Apa maning wong Yahudi kurang ajar ya Bu ya. Wong Yahudi kurang angger memprovokasi maring wong awam-awam ngomongin ngeten. Wong balane kon Muhammad kowe engko dilat maning tobat. Kita saiki lagi rada ngesrongo. Dilat maning pan melu agama Yahudi maning. Buktinya apa? Salatnya kiblatnya masih Baitul Maqdis. Mulane Kanjeng Nabi di samping memang kepengen kiblat itu pindah, kemudian Kanjeng Nabi juga seandainya pindah temenan senengnya para wong diprovokasi kayak kiye. Ternyata Allah memberikan hadiahnya, turun perintah. Nggih, dalam surat Al-Baqarah Allah menjelaskan qad nara taqallubu wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka satrul masjidil haram. Ayat ini diturunkan dari Gusti Allah pada bulan Sa'ban sebagai hadiah kangge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi ngoten ya Bu ya. Nggih, mulane niki adalah penjelasan dari wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Gusti Allah sudah menjanjikan kepada Nabi Muhammad akan memberikan satu hadiah, satu pemberian sing bakal Kanjeng Nabi ridho. Rupanya apa? Yaitu pindah kiblat dari Baitul Maqdis maring Ka'bah maring Masjidil Haram. Lan niku dikabulkan Allah tang bulan Sa'ban, hadiah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi, termasuk perintah panjenengan kanggo bersolawat. Ayat yang sangat terkenal yang biasa kita baca, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Niku pun diturunkan Allah tang bulan Sa'ban. Mulane pepek bulan Sa'ban niku bulan yang identik dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sedikit ya Bu ya untuk menutup keterangan ngeten Bu. Terus Kanjeng Nabi niku ngoten nggih mengakui Sa'ban sebagai bulane Kanjeng Nabi. Pertanyaannya napa sih sing dilampahi dari Kanjeng Nabi teng bulan Sa'ban? Napa amal sing didemeni dari Kanjeng Nabi teng bulan Sa'ban? Keterangannya macam-macam ya Bu ya. Ada hadis yang begini Bu. Nabi niku pernah ditangleti dening Siti Aisyah. Kanjeng Nabi bisa nesi mali aros yamaka fi Sa'ban. Kalau tingali puasane panjenengan teng bulan Sa'ban niku luwih akeh dibandingkan teng bulan-bulan selain Dalam hadis yang lain mengatakan lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi sahrin ba'da Ramadan aksara min sami fi Sa'ban. Terus Kanjeng Nabi niku memang puasane paling akeh teng bulan Dan ini ditanyakan dening Siti Aisyah, mali aros ya maka fi Sa'ban. Bisane panjenengan puasane akeh teng bulan Sa'ban niku sebabnya apa Kanjeng Nabi? Jawab Kanjeng Nabi ngeten Bu, titeni ya Bu ya. Jadi Kanjeng Nabi napa? Innahu, atau dalam hadis lain mengatakan Bu. Dalam hadis lain dikatakan Rajabu syahrun baina Rajab wa Ramadan yahulun sanhu turfa'u fi amalul ibad ila rabbil alamin fa uhibbu ayurfa amali wa inni shaim. Dan nggih, dados jari Kanjeng Nabi bulan Sa'ban itu bulan antara Rajab dan Ramadan, di sana amal dilaporkan maring Allah Subhanahu. Lah aku kepengin amal aku niku dilaporkan dalam aku keadaan sedang berpuasa, artinya sedang lakoni amal soleh. Niku berarti dilaporkannya amal. Kemudian dalam hadis lain Nabi niku menginformasikan begini Bu, ngomong begini tentang masalah dilaporkannya amal. Nabi menjelaskan bahwa malaikat yang melaporkan amal pada diri panjenengan sedina sewengi niku ada dua shift. Ada dua napa Bu? Ada dua kali malaikat yang melaporkan amale panjenengan maring Allah Subhanahu. Nabi mengatakan ya ta'aqubu nafikum malaikatun bil laili wa malaikatun bin nahar. Jadi gilir gumanti sip-sipan gentenan malaikat pada diri panjenengan, malaikat malam dengan malaikat ana malaikat tugas malam, ana malaikat tugas dan gitu tugasnya apa? Ya menyaksikan, mencatat amal panjenengan sepanjang siang, sepanjang malam. Wa samina fi salat fajr wa salat asar. Malaikat tugas malam, malaikat tugas siang niku kumpul teng salat fajar atau salat subuh dengan salat asar. Berarti prakteknya itu pun prakteknya ngeten ya Bu ya. Kiai malaikat tugas siang niku ngancani panjenengan, nyatet amale panjenengan ya Bu ya.
Termasuk hari ini alhamdulillah panjenengan nglakoni amal soleh ya Bu ya. Dicatat daning malah nanti teng asar malaikat sing tugas malam sip malam turun. Nanti jamaah bareng teng salat asar. Wa samina fi salatil fajr wa asar. Sing tugas malam kumpul karo sing tugas siang teng salat asar, selesai salat asar sing tugas siang lapor maring Gusti Allah. Kemudian tugas malam menjalankan tugasnya. Kemudian menjelang subuh ya Bu ya, malaikat sing tugas siang turun, kumpul di salat fajar, di salat subuh. Kemudian setelah selesai, tsumma ya'rujul ladzina bata fikum. Kemudian malaikat sing tugas malam itu kemudian munggah nglaporna amal dumateng Allah Subhanahu. Munggah nglaporna amal, berarti Gusti Allah ngendi Bu? Kemudian Allah bertanya, fa yas'aluhum rabbuhum kaifa taraktum ibadi. Allah bertanya kepada malaikat tugas malam, bagaimana kamu meninggalkan hamba-hambaku? Jadi para malaikat tarokna wahum yusalun watainahum wahum yusalun. Wahai Gusti Allah, kami meninggalkan mereka dalam keadaan mereka sedang sholat, dan kami mendatangkan mereka dalam keadaan mereka sedang sholat. Lainnya sholat subuh, sholat asar, sholat yang dihadiri dari para malaikat. Nah, itu sholatul wusta ya Bu ya. Ada yang mengatakan sholat asar, ada yang mengatakan sholat subuh ngoten Bu. Kemudian dalam ayat yang lain ya Bu ya, ada lagi dilaporkannya amal niku secara spontan ada. Buktinya apa? Nabi niku istiqomah semenjak hijrah teng Madinah, ora pernah meninggalkan sholat qobliyah duhur 4 rakaat. Ketika Nabi ditanya, bisane panjenengan istiqomah si Kanjeng Nabi kayang ora tak deleng ora pernah meninggalkan sholat qobliyah duhur. Jawab Kanjeng Nabi, sebab waktu antara tergelincirnya matahari sampai dilaksanakan sholat duhur, fardu duhur, itu adalah saat dibukanya pintu langit. Innaha sa'atun tuftaufi abwabus sama. Maka jadi Kanjeng Nabi, fa'uhibbu ayus adali fiha amalun sholih. Maka aku kepengen supaya di saat yang mustajabah, di mana pintu langit terbuka, niku amal solehku dilaporkan, diangkat maring Allah Subhanahu. Paham ya Bu ya? Jadi Kanjeng Nabi banyak berpuasa di bulan Syaban, antarane alasannya diantaranya karena pengen amal dilaporkan dalam keadaan sedang berpuasa dan seterusnya ngoten nggih. Intinya adalah amal soleh. Satu lagi, Nabi ketika ditanya seperti itu jawabnya ngeten Bu, ngoten nggih, innahu sahrun yunsahu limalakul mauti ismu man yuqbatu fi baqatil am. Jadi bulan Sa'ban itu dari Kanjeng Nabi, bulan di mana disalinkan nama orang-orang yang akan dicabut nyawanya di sisa tahun ini. Itu malaikat maut angger pan melaksanakan tugas mencabut nyawa, itu sudah mendapatkan daftar dari Allah Subhanahu. Kapan daftar itu disalinkan? Dari daftar orang yang hidup disalin maring daftarnya orang yang mati yang kemudian dipegang daning malaikat Israel, itu disalinkan di bulan Sa'ban. Maka dari Gusti Allah, fa'uhibbu alla yunsaha ngapa ismi illa wa ana shaim. Maka aku orang kepengen amalku disalin kecuali aku dalam keadaan sedang berpuasa. Mulane iki bulan disaline namanya panjenengan, barangkali ada sing dikersakaken ya Bu ya, ditakdirkan mati tahun ini, bulan ini adalah bulan kita masuk dalam daftarnya orang-orang yang mati. Paham ya Bu ya? Mulanya yang perlu kita lakukan apa? Wong kelingan mati, yang perlu kita lakukan adalah membuat generasi sing bisa mentauhidkan Allah, yang bisa beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Panjenengan sampun menyaksikan lalai panjenengan ya Bu ya. Insyaallah darus lare kang soleh, amin Allahumma. Mendidik lare adalah amal sing soleh. Niki dilalah apa kebetulan hampir kayong rata-rata pondok-pondok madrasah niku melakukan amal soleh, meluluskan ya Bu ya, lare-larene, menghatamkan lare-larene niku kebetulan tang bulan Sa'ban. Mudah-mudahan niku mboten kebetulan. Nah, semua tidak ada yang kebetulan ya Bu ya. Kabeh niku kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kabeh panjenengan khususnya para wali murid niku dilaporkan amal dari Gusti Allah. Panjenengan nglakoni amal dari Gusti Allah. Panjenengan melaksanakan tugas Gusti Allah, mendidik lare-larene panjenengan. Panjenengan dicatatkan amal, dilaporkan amal dalam keadaan nglakoni satu amal sing luar biasa ya Bu ya. Hafal Quran. Quran niku adalah bacaan sing barokah. Wa hadza dzikrun mubarakun anzalna. Quran itu zikir sing berkah. Berkahnya Al-Quran apa Bu? Bukannya Al-Quran Bu.
Berkahnya Al-Qur'an niku ngeten Bu, berbeda dengan yang lain nggih. Niki satu keistimewaan. Jadi Nabi pernah menyampaikan begini Bu, deling-eling ya Bu ya. Man qara Al-Qur'an fil nadhran fil mushaf. Sing sapa wonge maos Qur'an dengan memandang. Bukan bil ghaib tapi bin nadhar. Jadi Kanjeng Nabi khafafallahu al-adzaba an abawaihi walau kana kafirain. Angger wong maca Al-Qur'an bukan bil ghaib, bukan hafalan, tapi langsung membaca, itu nanti Allah akan meringankan siksa dari kedua orang tuanya, meskipun kedua orang tuanya niku kafir. Berkahnya Al-Qur'an. Jenengan anggarana wong kafir, misalkan naudzubillah lah, anak wong tuane kafir, didongakna maghfirah angsal mboten kira-kira Bu? Mendoakan orang kafir dengan ampunan angsal mboten? Mboten angsal. Jenengan angger dongakna wong kafir nang dunia si urip dongakna bae hidayah. Aja dongakna tambah sugih ya Bu ya. Muka tambah kafir. Ngoten nggih, dongakna bae supaya wong kafir oleh hidayah, tapi angger si urip, angger wis mati dongakna pripun? Ya jadi dongakna. Wong niku dheweke wis berhak mendapatkan siksane Allah Subhanahu. Mulane donga dengan sesuatu yang mustahil ora oleh. Mulane ngedongakna, ya Allah, ampunilah semua orang Islam, semua dosa-dosanya, ora oleh, haram. Tahu kurang keterangan betul Bu? Dongakna semua orang kafir, semua diampuni semua dosanya, ora oleh, karena termasuk doa sing mustahil. Anggar pandongakna wong Islam, ya didoakan misalkan semua dosanya untuk orang Islam, atau semua orang Islam dosa-dosanya. Jangan semua orang Islam semua dosanya ora oleh, sebab mesti ana wong Islam sing dosa. Sebab anggar ana wong Islam ora dosa, tapi wong Islam langsung dosa, maka neraka sepi. Badan neraka wis digawe dening Gusti. Paham ya Bu ya? Mulane termasuk doa sing ora oleh kan kaya nggih. Allahumma fir li jamil muslimina jami'a dzunubi, orang mboten angsal. Sebab niku berdoa dengan doa sing mustahil ngoten ya Bu ya. Termasuk mendoakan wong kafir dengan diampuni dosanya, siksanya ora oleh. Mboten angsal Bu, mboten angsal. Mulane jenengan disalami wong Cina tahu bara Bu? Wong Cina kafir ya Bu ya. Assalamualaikum malah pas saya nemen Bu. Ustaz iki kalah. Assalamualaikum ngoten. Jawabnya apa Bu? Cukup waalaikum. Aja dawa-dawa. Cukup wa'ala. Sebab makan wong kafir niku apa nyelimur ya Bu ya. Dulu Nabi Muhammad disalami dari wong Yahudi. Assalamualaikum. Gaya nemen ngoten. Jadi Kanjeng Nabi waalaikum. Tekaman ngomong assalamualaikum. Ngomongnya itu assalam, tapi ngomongnya asam. Asam niku asam mudah-mudahan kematian. Alaikum ing atase sira Muhammad. Kurang ajar repor. Siti Aisyah ngeringkan Kanjeng Nabi niku dudu salam, ngomongnya asam, kurang ajar. Kan nggih, tenang bae tenang. Ngoten nggih. Assalamualaikum, waalaikum. Kanjeng Nabi niku dudu salam. Nggih ora apa-apa. Wong dongane wong Yahudi ora mandi dongak nyong. Angger dongane nyong mandi. Waalaikum dan mudah-mudahan atas kamu. Mudah-mudahan atas kamu. Mudah-mudahan atas kamu. Ngoten nggih, dongane mereka ora mandi. Niku maksude mendongakan napa wong kafir niku mboten asal kecuali hidayah. Angger wis mati ya aja didongakna mendapatkan tapi berkahnya Al-Qur'an dari Kanjeng Nabi sing sapa wonge maca Qur'an dengan memandang ya Bu ya. Wah niki panjenengan Masya Allah nggih, nggak lare soleh niku amal sing nyambung ya Bu ya. Termasuk niki diantarane ngoten. Dari Kanjeng Nabi wong sing maca Qur'an dengan memandang mushaf, maka Allah akan meringankan siksa kedua orang tuanya. Meskipun kedua orang tuanya orang kafir. Meskipun orang apa maning wong tuane Islam. Jenengan kok besok teng swarga kaget ya Bu ya. Kaget Kanjeng Gusti dan nyong swargane enak temen. Dan nyong swargane kelas VIP. Nyong kan wong biasa, nyong kan wong gambuan wong biasa. Ngoten nggih. Sebabnya kenapa? Ternyata karena doa-doa dari anaknya panjenengan. Inna rajula laturfadurtu fil jannah qala anna hada. Dari mana? Bistifari waladika laka. Sebab ini dengan sebab doane anaknya panjenengan maring panjenengan ya Bu ya. Insyaallah investasi akhirat ya Bu ya. Jenengan sedo, jenengan masih dicatat melakukan amal soleh. Sebab kepandaian ilmu sing didapatkan, amal sing didapatkan, ada sing didapatkan anaknya panjenengan niku juga termasuk amale panjenengan. Amin Allahumma. Sing mulang ustad, sing dorong panjenengan, sing membiayai panjenengan pada ganjarane. Jenengan ora usah mulang tambah ruwet ya Bu ya. Cukup mendorong membiayai.
Sebab dari Kanjeng Nabi, idza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum. Jenengan kon mulang ilmu orang mampu biayai baik aja diulang ku tambah ruwet. Pasrahna maring ustadze, sing penting eman maring ustadze. Badas sawan ya Bu ya. Gula teh ya Bu ya. Tapi kaya mengkene kaya lemu-lemu ya Bu, alhamdulillah ngoten. Kula anggar mau gering-gering tan jenengan tak ganyami, tapi lemu-lemu sing nggih. Niki alhamdulillah. Ya Bu ya, insyaallah mudah-mudahan ngeten nggih, insyaallah kabeh dados investasi akhirat. Amin Allahumma amin. Cekap semanten nggih nggak kula nyalakan wong janjane sampai jam 1. Asline jam 2 kula tasih kuat ya Bu. Jam 2 Bu. Saestu jenengan ten mriku kula wangsul. Sampun ya Bu ya, nyuwun pangapunten mbok pilih wonten atur ingkang boten sae ingkang lepat kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad صاحب التاج والمعراج والبراك والعالم دافئ البلاء والوباء والمرض والآلام جسمه طاهر مطهر مؤطر منور من اسمه مكتوب مرفوع على الله والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلام أبي القاسم سيد الكونين شافع الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد العرب والعجام نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله فصلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا وتكون لنا وللمؤمنين فرجا وفرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم اجعلنا وأولادنا من أهل العلم للخير ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والضير اللهم بارك لنا في ذريتنا واحفظهم ولا تضرهم وارزقنا برهم ربنا إنك وهبت لنا الأولاد من غير حل منا ولا قوة احفظهم بحفظك من غير حل منا ولا قوة اللهم احفظهم من أي مكروه يصيبهم ومن كل شر وضرار ولا تجعل ابتلاءنا فيهم اللهم أجرهم من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم اجعله من صالح عبادك وحفظة كتابك ومن أحسن الناس دينا وعبادة وأخلاقا ومن أسعدهم حياة ورغدهم عيشة اللهم أغنهم بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وفضلك عمن سواك اللهم كما حفظت كتابك إلى يوم الدين احفظه من الشيطان الرجيم وارزقهم صحبة الأحيار واخذ الأبهار وتوكل عليك يا قادر يا جبار اللهم أبعد عنهم أمراض القلوب والأبدان وبلغنا فيهم غاية آمالنا بحولك وقوتك يا كريم يا منان اللهم متعنا ببرهم في حياتنا وزدنا بدعائهم بعد مماتنا اللهم متعنا ببرهم في حياتنا وزدنا بدعائهم بعد مماتنا بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين هذا والعفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته